Oh God. Fi 'di gadael Mam a Dad lawr a fi 'di gadael Iron Maiden lawr. Rhys Morgan. Athro cerddoriaeth. Soundtrack Tony Hawk's Pro Skater 1 through 4. Here are the thrill seekers, corrupt and immoral yw'r soundbite agoriadol i ba gân o Pro Skater 2? Oh God. Good start. I'm mynd am... Oh, ma' hwn yn shocking start. Fi'n mynd i gorfod paso. Cyclos. Gyntaf Pistols, wrth gwrs. Pa gân gan bwy artist sy'n chwarae yn agoriad Tony Hawk's Pro Skater 1? Hwnna yw Police Truck and the Dead Kennedys. Yn openings Tony Hawk's Pro Skater 1, 2 a 4, pa enw sy'n dod ar y sgrin ar ôl Tony Hawk? Bob Burnquist. Pwy sydd 'di remixio Subculture gan Styles of Beyond ar soundtrack Pro Skater 2? Subculture gan Styles of Beyond, fi 'llu clywed e. Ah, fi'n mynd i gorfod paso, sorry am 'na. Ar draws soundtracks y pedwar Pro Skater, sawl cân gan Goldfinger sy'n featured? Dau, Superman a Spokesman. Spokesman? Fi ôl yn geneth yn wreiddiol. Oedd boi yn y pentre, falle fi'n graso fe lan, oedd e'n oedd e'n chipo PS1s, a fi'n cofio pan o'n fi tua 9 mlwydd oed, ges i copi, somewhat illegal, o Tony Hawk's Pro Skater 1, a meddwl, "Oh my God," oedd hwn just wedi newid bywyd fi. Bach o ffaith, ar un pwynt, o fi'n 80fed yn y byd yn yma, so yeah, complete wasted youth. Pa ddiwrnod o'r flwyddyn yw teitl cân Lagwagon ar soundtrack Pro Skater 2? May 16. Pa gân gan Iron Maiden sydd ar Pro Skater 4? Right, mae'n lle Run to the Hills neu 2 Minutes to Midnight. Run to the Hills, Damped. Fi'n dwlu Iron Maiden, ie, yeah, fi'n really grac 'da fi'n bod fi ddim wedi gael yn iawn i fod honest. But 2 Minutes to Midnight ar y remake, that's fan fi wedi cymysgu. Dim ond un gân gan Papa Roach sy'n appeario ar soundtracks y pedwar game. Enw'r gân? Blood Brothers. Pa gân gan bwy artist sy'n chwarae ar gweddill yr openings? 2 yw Guerrilla Radio gan Rage Against the Machine. 3 yw, oh, Ace of Spades gan Motorhead. A 4 yw TNT gan AC/DC. Dwi'n mynd i fod yn eitha hunanol fan hyn yn mynd am gân Breichiau Hir. Mae gân i Paid Trio, mae'r diweddglo'r gân yna pretty much wedi cael ei lifto syth o fel genre yna Pro Skater, so kind of fel like a skate punk, pop punk thing. Hefyd bach o royalties hefyd, bydd hwnna'n bach, bydd hwnna'n neis fyd, ond Paid Trio gan Breichiau Hir. Yng nghân Primus ar soundtrack Pro Skater 1, be oedd Jerry? Oedd Jerry'n race car driver. And he drove so goddamn fast. Never did have a checkered flag, but he never came in last. Cwpl o roi galed ar y dechrau. Dyle fi wedi gadael un Iron Maiden. Fi wedi gadael fynd yn lawr fyna, fi wedi gadael Mam a Dad lawr, a fi wedi gadael Iron Maiden lawr. A Tony Hawk, wrth gwrs. Ond, na ni, ni gorfod pigo yn lan ag ni a mynd eto. Tro nesaf fi'n neud Tony Hawk's Pro Skater quiz, byddai'n gwybod.